Awalnya panas, batuk, pilek, dibilang sakit TBC. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari Coklat Attack nih. Nah, anaknya usia 18 bulan, sayang ya tidak disebutkan jenis kelamin, berat badan, tinggi badan untuk menilai gizinya secara saat ini. Nah, awalnya anaknya ini panas, batuk, pilek. Nah, lalu batuknya itu lebih sering ke malam sampai subuh. Nah, berobat ke klinik, dicek darah, ronsen, dibilang sakit TBC dan harus berobat 9 bulan. Kalau enggak nanti bisa muntah darah. Nah, ibu ini kebingungan nih, udah minum obat 6 hari. Nah, jadi untuk menentukan diagnosis TBC ya, pada anak ini sangat sulit sekali. Kita harus melakukan berbagai pemeriksaan, tapi itu harus ada dasar kenapa kita curiga TBC. Apa misalnya? Nah, batuk yang lebih dari 2 minggu, udah diobatin antibiotik, kasih obat yang macam-macam. Nah, itu nggak baik-baik. Nah, lalu berat badan yang susah naik atau bahkan bisa turun. Tapi tidak semua anak yang beratnya susah naik atau turun itu pasti TBC karena ada penyebab lainnya juga. Nah, ya jadi kita harus cari tahu. Misalnya batuk karena apa? 1, 2, 3. Berat badan susah naik 1, 2, 3. Nah, jadi itu kita kumpulkan kira-kira sakitnya apa. Nah, data yang penting, ada nggak orang dewasa yang sakit TBC? Karena itu petunjuk yang penting. Kalau ada orang dewasa yang sakit TBC, apalagi terbukti ditemukan kuman atau TCM positif, maka itu daya tularnya lebih tinggi lagi. Nah, ini kan batuknya lebih sering malam ke pagi. Nah, itu punya pola waktu. Nah, jadi kalau mempunyai batuk yang mempunyai pola waktu, kemungkinan alergi itu lebih besar. Nah, jadi kita harus hati-hati untuk mendiagnosis, apalagi anak nih ya. Oh, ini TBC. Nah, pemeriksaan ronsen yang bagus tuh dari depan dan dari samping untuk melihat pembesaran kelenjar di jaringan paru. Ada nggak pembesaran kelenjar di leher ya? Nah, dikatakan besar kalau atau yang ke arah penyakit kalau diameternya lebih dari 1 cm dan ada banyak. Nah, jadi kita kumpulkan semua tanda-tanda gejala-gejala baru kita ambil kesimpulan dari tanya jawab yang mendetail, pemeriksaan fisik yang bagus dan pemeriksaan penunjang. Kalau perlu dites mantuk nih. Nah, jadi dari semuanya itu baru diambil kesimpulan ini kemungkinan besar TBC atau bukan. Nah, kalau bukan kita cukup observasi ya, karena kalau bukan TBC kita kasih obat TBC kan kasihan juga. Nah, umumnya obat TBC itu cukup 6 bulan ya, bukan 9 bulan. Nah, jadi coba saran saya diskusi lagi ke dokter anak untuk minta second opinion. Apakah ini benar TBC atau bukan? Nah, jadi silakan second opinion ya. Semoga dapat menjawab. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.